Bari bir işin ucundan tutalım. Olur ana. Ben kadınlarla konuşur, gerekeni yaparım. En iyilerini seç. Savaşta kaybolanlara dokunma. Bırak yaslarını tutsunlar. Bizim böyle bir şey yapmaya hakkımız yok. Bari ahalinin yasına mani olmayın. Tamam? Başın sağ olsun demek istedim Gökçe Hatun. Allah sizlere uzun ömür versin Tuğtekin Bey'im. İnsanın kardeşini kaybetmesi ne demektir iyi bilir. Ben 2 abimle kucağımda şehit verdim. Ertuğrul bir abiden öteydi benim için. Bilmem teselli eder mi ama Ertuğrul'a bunu yapanlardan, sizlere bu acıları yaşatanlardan tek tek hesap soracağım Gökçe Hatun. Kış gelene kadar Türkmenleri yıldırmalısınız Noya. Ögeda Çin seferini bitirmeden Sultan Alaaddin bu çoban sürüsüne peşine takıp üzerinize gelirse bu sefer ezilen siz olursunuz. Hiç merak etme Karabek. Hayatlarının en zor kışını yaşatacağım onlara. Analarının rahminde yaşar gibi çadırlarına kapanıp huzurla yaşayamayacaklarını görecekler. Ne vakit buluşturacaksın beni Saadettin Köpek'le? Bu senin cömertliğine bağlı. Biz Moğollar cömert milletsizdir Karabek. Saadettin Köpek seninle görüşmeye hazır. Yarın seni onunla görüştüreceğim. Bu kadar çabuk ha? O Sultan Hanı'nda seni bekler. Demek Sultan Hanım da bekler ha? Karabek, eğer beni aldatırsan senin derini üzer. Hepsi bu kadar mı? Ben daha fazla kadın beklerdim. Çoğu beyni evladını kaybetti Aytolun Hatun. Lakin en iyilerdir.
Tezgahlarınız gece gündüz durmadan çalışır. Malları kış gelmeden illere götürür satarsınız. Benim kadınlarıma ayak bağı olmasınlar da. Hepinizin acısı büyüktür. Bilirim. Zor günler yaşadınız. Lakin hepimiz büyük bir savaşın içindeyiz. Beyler otağda toplanmış obalarımızın ahvalini konuşurlar. Bizlere düşen de obalarımızın ihtiyaçlarını temin etmektir. Kış gelmeden Erzurum, Diyarbakır, Konya'daki pazarlara malları yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Bu da en az savaşan alplerimiz kadar asli bir vazifedir. Durmak yok. Yüksünmek yok. Sadece vazife var. Kış gelmeden işleri bitirmek şarttır.